Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 16, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 16, chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ, aˉ poꞈ lehˬ maˇ veuꞈ k'o chehˇ maˇ g'a. Kaˆ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ la peuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le jawˬ leh shiˍ chehˇ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw leh, ha lehˬ leh Christmas g'a te ve hk'e le, mehˆ g'euˆ aꞈ k'awꞈ nyi a nyi k'o le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi law k'o, hpawˇ deuˬ mehˆ kaˆ maˇ shehˍ law k'o, hk'e leh teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ k'ai awˬ lawn le. Hpu teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ maˇ law mehˍ le. Naˍ k'aꞈ peuˬ hk'oˆ chaw yaˇ ca ponˬ maˇ g'a ve. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh, a shu yawˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a naˬ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve venˇbaˆ ve g'aˇ hpu htaꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ-oˆ. Nawˬ haꞈ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ piˇ laˇ taˍ ve nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ dawˇ haˍ gaˇ haˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ le, maˇ awˬ ve chaw mawˇ ve baˆ taˍ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Maˇ awˬ ve chaw mawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo, Christmas ve ha pa loꞈ la k'o hk'e leh, Christmas caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'a laˇ k'oˆ ve le. Maˇ heˆ law k'o, teˇ ha pa awˬ hk'aw ceh tiˉ ve pa taw leh, Christmas caˉ daꞈ ve liꞈ hkawˇ maˇ k'a laˇ, hk'aˬ hk'e ceh kaꞈ maˇ k'a, teˇ hkui tiˉ peu-eˬ ve k'oˆ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ ca k'a ve maˇ heˆ law k'o, shawˉ awˬ nu awˬ mvuhˇ cha chiˆ htaˇ, shehˆ ha pa awˇ ha pa htaˇ gaw daˇ teˇ haꞈ ca k'oˆ k'o shu g'uiˬ la ve le. Chi pa taw leh, hk'a dehꞈ k'a laˇ nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ ve k'o ma. Chi hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Christmas ve ha pa gaˬ laˇ law k'o, gaˬ e tcuh gaˇ ve, Christmas ve ha pa gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, hpehꞈ gaˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ gawˬ ve awˬ shaˉ heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, laꞈ shawˍ piˇ daꞈ gaˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, le, awˬ ha te gaˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve pa taw leh, chi ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. เทศกาล hpehꞈ ve pa taw leh, te gaˇ ve gaˬ gaˇ ve nyi ma oˇ hk'e cawˬ ve le. Te gaˇ gaˬ gaˇ ve nyi ma oˇ hk'e cawˬ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, dawˇ a ve hk'e le maˇ g'a te, dawˇ a ve hk'e le maˇ te laˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Nyi ma luˬ ve le. Christmas k'oˆ ve chi hk'e te laˇ cawˇ kaꞈ chi hk'e maˇ te, oˇ hk'e k'ai cawˇ kaꞈ oˇ hk'e maˇ k'ai k'oˆ ve le. Shaˍ leuˉ lehˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'ai sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yuˬ tiˍ jaˇ ve le, yuˬ tiˍ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ paˍ teˇ g'uiˬ k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'ai sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Christmas te ve k'oˆ ve chi 25 nyi hk'a caˆ e te laˇ cawˇ ve, 25 nyi hk'a caˆ e te ve maˇ heˆ k'o Christmas maˇ heˆ k'oˆ ma k'oˆ leh le, awˬ nyi kaꞈ oˇ hk'e le te taˆ cheˆ leh yuˬ tiˍ ve oˇ hk'e le ve kaꞈ cawˬ ve. Hk'e pa taw 25 maˇ te piˇ k'o, nyi ma maˇ sha ve le, Christmas te ve maˇ heˆ hk'e le k'ai ve kaꞈ cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ taˉ peuˬ ve hk'e, aˬ htoꞈ ma te leh Christmas ve awˬ nyi chi 25 nyi a yuˬ teh la ve le. Awˬ tehˬ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ 25 nyi a maˇ heˆ. Oˇ มกราวันที่ 1 kaꞈ ca te ve, oˇ มีนา kaꞈ ca te ve le, เมษา kaꞈ ca te sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ le, Christmas te ve k'oˆ ve chi 25 nyi maˇ heˆ mehˍ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te ve le, Roˉmaꞈ ve awˬ co-e htaˇ Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ pawehˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw law k'o, mvuhˇ nyi a oˉ k'oˍ pui ve pawehˇ cawˬ ve k'o yawˇ hui lehˬ chi hk'e ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve chi iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ, ลอยกระทง pawehˇ cawˬ ve hk'e le, lawˇ kiˍ yaˇ k'o chi hk'e cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ oˇ htaˇ, chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, shu oˇ hk'e mvuhˇ nyi ha pa oˉ k'oˍ pui ve hk'e te laˇ k'o, yawˇ hui teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve pa taw leh, oˇ g'a ga pawehˇ g'a ca te cawˇ maˇ te, te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, yuˬ tiˍ paˍ teˇ moˍ law k'o hk'e leh, nyi ma maˇ sha hk'aˬ hk'e te tuˬ leh awˬ leh meuˇ chaw te ve laˇ leh, Christmas k'oˆ ve awˬ nyi awˬ yaˇ oˇ ve ca yuˬ keu la leh ca te la ve k'o, Christmas chi ca te la ve. Chi hk'e le ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la leh k'o, awˬ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh chi ve teˇ nyi cawˇ ve teˇ nyi cawˇ k'oˆ leh, awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ hui ca g'aꞈ yuˬ leh ca nyi nyi law k'o, yawˇ hui shawˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ ca shawˍ ve k'oˆ ve, oˉ k'oˍ naˬ lawˬ lawˬ leh chaw ca na maˇ g'a lawˬ lawˬ. Hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ca te shawˍ tawˆ la la maˇ sheˍ. Chi ve teˇ nyi cawˇ ve le, January ha pa awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi cawˇ ve, oˇ teˇ ha pa cawˇ ve k'oˆ leh hk'e ca te shawˍ keu shawˍ k'ai shawˍ laˬ te leh, awˬ leh meuˇ 25 nyi chi ve ca shawˍ teh la ve, chi ve ca te la ve k'o, Christmas le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le na g'a cawˇ ve chi 25 nyi teˇ nyi lehˬ Yeˍsuˆ paw la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ ve a yuˬ tiˍ suh tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ 25 nyi teˇ nyi a yoˬ mehˍ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ ve leh nawˬ hui chi beuꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui oˇ hk'e ca te yuˬ tiˍ leh oˇ ve a ceh te leh nyi ma maˇ sha tuˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve a ngaˬ hui ha lehˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ lehˬ, oˇ hk'e le oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve naˉ. Leh teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e te gaˇ ve a pa taw leh, chi hk'e hpehꞈ gaˇ ve a pa taw leh, chi hk'e maˇ te laˇ k'o hk'e leh nyi ma maˇ sha leh maˇ ha lehˬ ve na g'a ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui 25 nyi hk'a ca ehˉ te gaˇ ve awˬ lawn k'o, shu kaꞈ 25 nyi teˇ te ve leh k'oˆ ve, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Awˬ ti teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˬ ve chaw kaˬ lo yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw kaˬ lo yoˬ mehˍ, hkaoˍmonˇ pehˬ caˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw kaˬ lo yoˬ mehˍ, awˬ laꞈ g'awˇ ngaˇ piˍ caˍ ve k'oˆ leh, awˬ ti oˇ hk'e le ve teˇ g'uiˬ kaꞈ shu hk'a dehꞈ te leh, yehˬ hk'a dehꞈ te leh, dawˇ nawˇ kuiˬ te leh, ca guiˇ k'o oˇ kaˬ lo ca nyi leh oˇ kaˬ lo ca guiˇ leh, shiˍ toˇ laˇ paˍ chi bon hk'aw a yeˇ ciˉ te jaˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, teˇ kaꞈ gaˬ la teˇ kaꞈ a lo, chi teˇ hk'aˇ gaˬ k'oˆ leh, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ g'a ve mehˍ ponˬ lawˬ htaˇ kaꞈ shu bon lawˬ k'o k'o po htoˇ bon a leh oˇ bon tiˉ lawˬ chehˇ ve le. Teˇ kaꞈ nyiˇ kaꞈ ca guiˇ kaꞈ maˇ gaˬ oˇ teˇ te chehˇ la ve awˬ ti chi hk'e le ve le k'oˆ gaˇ ve a. Bon a ciˉ te ve chaw law k'o, hk'aˬ kaˬ lo gaˬ k'o chaw kaˬ lo bon lawˬ ve, chaw kaˬ lo oˇ ve Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ hk'aw, paw hkuˇ ve Kaˍyaˍhpaˆ yehˬ hk'aw Yeˍsuˆ a hpeh keu kuiˬ yoˬ mehˍ k'oˆ, miˬ k'oˍ duˇ a ve yehˬ hawˇ le. Miˬ k'oˍ duˇ a ve, oˇ hk'e le k'oˍ gaˬ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e te le, po htoˇ a k'aˉ jaˇ, Yeˍsuˆ mehˍ chi hk'e ceh ceh tuˬ hk'aˬ lo k'o awˬ hpawˇ hawˬ chehˇ ve le, awˬ ehˍ awˬ ehˍ oˇ leh kaꞈ leh tiꞈ ca nyi gaˇ kaꞈ maˇ gaˬ. Oˇ hk'e le ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, 100% miˬ k'oˍ oˇ kaˬ lo yoˬ laˇ, 100% oˇ kaˬ lo yoˬ laˇ, Yeˍsuˆ ngaˇ piˍ caˍ ve k'oˆ laˇ k'o k'oˆ maˇ g'a k'o, dawˇ peuˬ a ve le. Chi teˇ hk'aˇ cawˇ ve, chi teˇ hk'aˇ hehˉ k'oˆ a ve deˇ deˇ k'o, chi pa taw yuˬ tiˍ leh chi ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve chaw k'oˆ maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw leh cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ ti a ca k'oˆ law k'o oˇ kaˬ lo yuˬ teh maˇ g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ. Ngaˬ hui Christmas te ve k'oˆ ve kaꞈ awˬ nyi chi ve teˇ nyi oˇ ve teˇ nyi k'oˆ leh, shu chi hk'e te dawˇ leh chi hk'e te yuˬ teh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui nyi ma maˇ sha tuˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ paw la ve, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ ve teˇ nyi g'a yaꞈ piˇ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ a tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e mawˬ la le. Te laˬ te jaw meuˍ ve le. Teˇ hpaˍ k'o ประเพณี kaꞈ k'oˆ ve k'o, ประเพณี maˇ heˆ le. Caˬ suhˉ caˇ ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ naˉ, Christmas te ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ ve bon yaˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'e leh ประเพณี maˇ heˆ, chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˬ ve maˇ heˆ pa taw leh, เทศกาล le, yawˇ ve chi เทศกาล tawˆ la ve, เทศกาล tawˆ la ve pawehˇ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ pa taw leh a, g'a te laˬ jaw ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ poˬ le le awˍ caˇ ve dawˇ nyi jaw laˇ. Ti mi te paˍ iˉ kaˆ maˇ lawꞈ ve htaꞈ hk'aˬ ma dawˇ haˍ ve, ti mi te paˍ miˬ hkuiˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ hk'aˬ ma dawˇ haˍ ve, ti mi te paˍ mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ ve dawˇ nyi jaw laˇ ngaˬ hui awˍ caˇ ve. Awˬ teˇ pawˆ mui caˇ ve dawˇ nyi jaw laˇ. Maˇ dawˇ nyi jaw keu laˇ k'o, chiˇ mehˍ maˇ mehˍ ve ceh dawˇ nyi leh hk'e te caˇ keu k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ caˇ chehˇ ve awˬ oˇ ve te paˍ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ ma dawˇ haˍ ve le, yawˇ iˉ kaˆ maˇ lawꞈ piˇ a k'o, mvuhˇ cha chiˇ jaˇ piˇ a k'o, yawˇ hk'aˬ ma dawˇ haˍ ve le. Caˬ shiˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, yawˇ hk'aˬ ma dawˇ haˍ ve le. miˬ hkuiˉ hpfuhˇ hk'aˇ la yawˇ hk'aˬ ma dawˇ haˍ ve le. Ngaˬ hui maˇ ca dawˇ keu nyi jaw ve aꞈ, ngaˬ hui g'a caˇ jaw muiˬ ve aꞈ pa taw leh mehˍ a laˇ k'o caˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui shiˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui te ve oˇ hk'e le maˇ ca dawˇ nyi, hpiˇ feh maˇ ca g'aꞈ yuˬ. Christmas te ve kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui g'a te laˬ jaw ve aꞈ pa taw leh Christmas gaˬ laˇ k'o liꞈ hkawˇ maˇ k'a toˆ laˇ k'o Christmas hk'e le maˇ k'ai le. Liꞈ hkawˇ k'a toˆ a k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ k'a toˆ hk'e ceh peuˬ ve Christmas peuˬ a law peuˬ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui te laˬ jaw ve pawehˇ hpehꞈ pa taw leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ te a k'o hk'e ceh peuˬ a k'o peuˬ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, caˬ suhˉ caˇ ve liꞈ ca piˇ toˆ a k'o, oˇ hehꞈ le, nawˬ ve ceuˇ caˬ awˬ kaꞈ liꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le. Hehꞈ shaˍ laꞈ nawˬ kaꞈ liꞈ piˇ laˇ ve mehˍ. Chi ve awˬ caˇ baˬ liꞈ k'oˆ ve k'o, caˇ baˬ liꞈ k'oˆ ve k'o, hpu keu tuˬ maˇ loˍ ve ceh caˇ law k'oˆ ve ceh nawˬ mehˍ mehˍ te a laˇ leh vaꞈ hk'e dawˆ leh puiˉ nawˬ caˇ gaˇ ve hk'e te leh liꞈ piˇ laˇ ve chi caˇ baˬ tuˬ ve liꞈ k'oˆ ve. Caˇ baˬ k'o peuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi. Pawˆ Christmas pawehˇ gaˬ hk'e yoˬ. Christmas peuˬ a k'o peuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi. Chi hk'e le ve aꞈ pa taw leh awˬ liˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh Christmas te k'oˆ kaꞈ a hk'e le ceh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e le maˇ heˆ. Christmas ve pawehˇ gaˬ leh Christmas te laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na oˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve tcuhˉ kuiˬ oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui yuˬ tiˍ tuˬ loˍ ve k'o, pawehˇ maˇ heˆ, awˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, awˬ keh a le awˬ hk'aw tehˬ tehˬ ve awˬ lawn oˇ ve ngaˬ hui yuˬ tiˍ tuˬ loˍ ve. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu g'aˇ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yaꞈ chehˇ teˇ maˬ maˇ k'oˆ nawˉ e law le. Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ kaꞈ yawˇ paw la ve aꞈ, Christmas te leh yawˇ paw la ve aꞈ dawˇ nawˇ leh, vaˇ keꞈ te mehˍ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Chi Hkriꞈ yaˇ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ taˇ k'oˆ hk'e le dawˇ nawˇ leh, awˬ leh meuˇ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ pawehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, laˍzaˍvaˍ g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve. Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ g'a te yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve G'uiˬsha chi taw taw haꞈ kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te guiˇ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha haꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ piˇ laˇ ve k'o, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ peu laˇ ve, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ yaꞈ la ve, Christmas k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Yawˇ ve Yaˇ hpu yaꞈ la ve, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve chi aˬ ma pa taw leh le, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw piˇ laˇ ve k'o, hk'e law k'o nawˬ ngaˬ hui maˇ Christmas te ve k'oˆ laˇ law k'o, beuꞈ daꞈ leh nyi ma maˇ sha leh maˇ cawˇ daꞈ leh maˇ ha lehˬ ve aꞈ kehˉ, haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ te cawˇ ve, haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ te cawˇ ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ ve pa taw Yaˇ hpu piˇ laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ haꞈ ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ cawˇ ve, deˇ daꞈ cawˇ ve maˇ heˆ, Christmas gaˬ laˇ k'o le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ cawˇ ve, oˇ haꞈ ve pa taw leh laꞈ shawˍ piˇ daꞈ cawˇ ve, oˇ haꞈ ve pa taw leh daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te daꞈ cawˇ ve, oˇ haꞈ ve pa taw leh ga daꞈ cawˇ ve. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve pa taw leh Yeˍsuˆ laˬ ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ ve chi, oˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laˬ ve chi G'uiˬsha haꞈ leh law, ngaˬ hui kaꞈ haꞈ ve oˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve teˇ k'oˆ ve k'o le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ lawn maˇ na g'a sheˍ ve kaꞈ pehˬ jaˇ ve. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e ve htaꞈ na g'a la leh, awˬ haꞈ ve meh chi hk'e law vaˬ le, awˬ haꞈ ve meh chi hk'e te ve law vaˬ, awˬ haꞈ ve meh chi hk'e le ve law vaˬ tehꞈ shiˍ la leh, k'awꞈ laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ haꞈ puiˉ la tuˬ, Christmas k'oˆ ve chi hk'e le tawˆ la cawˇ ve. Chi hk'e le tawˆ la cawˇ ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ ve pa taw awˬ ceuˬ chi laˬ ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha haꞈ ve pa taw leh Yaˇ hpu laˬ ve. Yaˇ hpu laˬ ve chi pa taw leh ngaˬ hui Christmas te ve. Yaˇ hpu laˬ ve pa taw ngaˬ hui Christmas te ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ tuˬ, chi ve awˬ Christmas htaˇ gaˬ la k'o g'aˇ hteꞈ tawˆ la cawˇ ve. G'uiˬsha kaꞈ haꞈ ve meh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ ceh k'oˆ leh mawꞈ k'aw ceh yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve ceh yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh. Ngaˬ hui ponˬ tuˬ ve yawˇ haꞈ ve pa taw leh yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve le. Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ pon piˇ laˇ ve k'o, chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ ve chi ngaˬ hui maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ nyi Christmas chi ngaˬ hui maˇ te chehˇ-oˬ. Yaꞈ nyi Christmas chi ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui maˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e le piˇ puiˉ tuˬ, piˇ tawˆ e tuˬ le. Lawˇ hpaˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, chaw yaˇ chi awˬ dawˇ haˍ ve k'oˆ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw 10 baꞈ yehˇ tawˆ e k'o, 90 baꞈ teˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ k'uˉ nyiˇ maˇ k'ai-o. Awˬ k'uˉ yehˇ teˇ g'uiˬ k'ai ve le, awˬ baꞈ yehˇ teˇ g'uiˬ k'ai ve hpehꞈ ve maˇ dawˇ cawˇ ve. Chi pa taw leh awˬ k'uˉ nyiˇ ve maˇ tawˆ e tcuh gaˇ ve le. Maˇ peuˬ e tcuh gaˇ ve. Awˬ k'uˉ nyiˇ ve ceh mehˆ kaꞈ, htawˇ g'aꞈ ceh tiˉ yuˬ tiꞈ gaˇ ve, maˇ piˇ tawˆ e gaˇ ve, lawˇ hpaˇ uiˍ ve, shu k'awꞈ piˇ laˇ k'o hk'e leh, awˬ yehˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve nyi hk'aˇ maˇ suh mehˍ le, awˬ k'uˉ lonˉ k'awꞈ piˇ laˇ mehˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e k'ai ve, chaw yaˇ chi chi hk'e k'ai ve, lawˇ hpaˆ uiˍ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'e leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha haꞈ ve chi hk'e ve law tehꞈ na g'a leh, ngaˬ hui maˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le, awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ puiˉ piˇ puiˉ a la k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon maˇ naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw maˇ haꞈ k'o, lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw maˇ haꞈ daꞈ puiˉ k'o hpiˆ ve mehˍ laˇ. Maˇ dawˇ cawˇ daꞈ ve chaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ leh taˇ heꞈ ceh kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve cawˬ ve, tawˇ yaw laˇ ve ceh kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ cawˬ, yaꞈ piˇ oˇ maˇ dawˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ k'o k'oˆ ve chaw yaꞈ ve mehˍ laˇ. G'a haꞈ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve taˇ heꞈ haꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh g'a haꞈ ve k'oˆ ve chaw g'a haꞈ ve. Dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve maˇ caˉ daꞈ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi awˬ hk'e leh, dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve maˇ caˉ daꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ nyi, G'uiˬsha awˬ hk'e leh nawˬ te daꞈ ve laˇ maˇ te daꞈ laˇ, nawˬ G'uiˬsha hkawˇ na puiˉ laˇ maˇ na puiˉ laˇ maˇ nyi, G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ haꞈ ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ ve le. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ pon Yaˇ hpu piˇ laˇ ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ ve le. Haꞈ puiˉ a laˇ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve. Haꞈ puiˉ a laˇ k'o, G'uiˬsha te ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te puiˉ la ve. Chi pa taw leh haꞈ puiˉ tuˬ, Christmas gaˬ laˇ k'o, haꞈ puiˉ tuˬ ve chi le. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo k'o, lawˇ pfuhˍ k'o teˇ htawˆ keu piˇ ve le, shu maˇ mawˬ keu k'o, deˇ loˍ ve behꞈ yuˬ k'ai ve chi teˇ pawˆ Christmas peuˬ a laˇ k'o haꞈ puiˉ ve hk'aw hk'e mehˆ law haꞈ cawˇ ve law le. Ngaˬ lawˇ pfuhˍ chi teˇ g'aˇ mehˆ ngaˬ leuˆ laˇ ve maˇ heˆ law ma. Ngaˬ meh htawnˍ chi ve teˇ g'aˇ mehˆ law k'o ngaˬ leuˆ laˇ ve mehˆ law ma tehꞈ na g'a laˇ leh haꞈ puiˉ tuˬ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui haꞈ puiˉ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve hk'e le haꞈ ve awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la puiˉ tuˬ ve, Christmas te ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve a pa taw leh piˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ chi htaꞈ nyi ma maˇ taˍ, htaiˇ hkawˇ k'o วางใจ le. Nyi ma maˇ taˍ maˇ yonˍ ve law k'o hk'e leh G'uiˬsha hk'aˬ ma piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. A hk'e le hpehꞈ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ Christmas te hk'aˬ ma teˇ g'aˇ te lo nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve law k'o a hk'e le hpehꞈ ve hk'e le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve a yeˇ uiˍ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'o chi yonˍ ve yoˬ laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chi neˇ kaꞈ yonˍ ve mehˍ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo te toˇ teˇ htaˇ neˇ geh a paˍ teˇ mawˬ mawˬ hk'e, neˇ geh a paˍ mawˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve yaˇ paˍ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ a ma te ngaˬ ca shuˍ shaꞈ la ve le, nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ vaˬ k'oˆ ve k'o, neˇ kaꞈ yonˍ ve k'o, Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve htaꞈ yonˍ ve oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ lawꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Christmas hpehꞈ ve a pa taw leh ngaˬ hui awˬ pon a hk'e le maˇ k'ai tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ kuiˬ cawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ uˉ peunˍ tcuh cawˇ ve, oˇ hk'e htaˇ awˬ bon cawˬ ve, oˇ hk'e htaˇ tcuhˉ kuiˬ tawˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ keu laˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi, ngaˬ hui peˬ gaˇ pa gaˇ ve ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ maˇ cawˬ ve chi, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ peˬ laˇ g'a ve le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ peˬ laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to ca cawˇ caˇ leh te ve law k'o, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ te g'a kaꞈ awˇ pawˆ ngaˇ pawˆ gaˬ lo te maˇ g'a. Chi pa taw leh Christmas k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ hk'a cawˬ caweh, awˬ bon hk'a cawˬ caweh tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve ceh maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve chi htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a ve k'o hk'e leh cawˬ hehˉ k'a maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ k'oˆ laˇ k'o, maˇ shiˍ k'oˆ ma le haꞈ yuˬ ve chi. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ haꞈ yuˬ law k'o, Christmas te maˇ te kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. A hk'e le ceh peu eˬ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Christmas te ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'o, le maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ law k'o, ha lehˬ chehˇ ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve chaw, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a. Ha lehˬ dawˇ sha ve co tiꞈ ha tiꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw ha lehˬ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Christmas te ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve a ceh ngaˬ hui ha lehˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui haꞈ ve hk'e le haꞈ pehnˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ. Oˇ hk'e te ve law k'o, co tiꞈ ha tiꞈ nawˬ ngaˬ hui ma awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ peuˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, Christmas te ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Oˇ hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi leh awˬ tehˬ awˬ na peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a tuˬ, tawˆ la g'a tuˬ, mawˬ la g'a tuˬ awˬ pon Christmas hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, te muiˬ te jaw ve hk'e le ceh, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ te guiˇ ve law k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'e ceh te k'o hk'e ceh peu-eˬ ve yoˬ le. Teꞈ chiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Christmas ve awˬ hk'aw loꞈ-e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve, G'uiˬsha haꞈ ve a pa taw laˬ ve chi ngaˬ hui haꞈ yuˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui na g'a leh, chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'ai laˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ peˬ pa ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Christmas k'oˆ ve chi liꞈ hkawˇ k'a leh hk'awꞈ hk'aw naˬ leh hkawˇ suhˉ ve ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ a yiˇ te loˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, Christmas k'oˆ ve lehˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngeh chaweh ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve mawˇ heˆ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ sheˍ ve gaˬ laˇ. Loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ piˇ laˇ. Nawˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'aˇ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon shiˍ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ ve leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha kawꞈ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.